Amen. We can be seated. Amen. How are you, wonderful saints? Amen. I greet you in the name of the Lord. Amen. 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 Oh, amen wena kalingani nami. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So good to be here. Sanibonani, it's good to see you. Amen. We're so happy to be here. I come from Mpumalanga this morning because a cousin of mine passed on, and so we had to do the service. If your cousin passes away, generally, you must be there. If you're a Christian, even more. If you're a pastor, even much more. Because kuthiwa bazalwane kodwa bahambelana. If you're a rich pastor, even much more. The status goes even higher of the expectation for you to be there. All right? If you're even a politician, because you must always be on the program. Right? So if you are prominent in your family and they don't put you on the program, you have work to do. Because if there's a funeral, they must look for you. And the meeting must not start until you arrive. They say, No, she's here now. We can start the meeting." Nabayiqala ungekho, you must think, "Hey, maybe I'm not in the NEC of this family. Maybe I'm not important." So we had that funeral, and then we're on our way to a speaking engagement this afternoon. So we wanted to spend a few minutes with you and to come and minister the word of God to you. Hallelujah. Amen. Amen. So our theme for today is do not turn the other cheek. Amen. Amen. Do not turn the other cheek. Well, biblically we know that the service, right, of Jesus is that you must turn the other cheek. But we know, maybe today I'm going to try and define it. So I'm going to speak to you a little bit about the homiletics. The homiletics is biblical interpretation, how to interpret the word of God ecclesiastically, kusho ukuthi ngokwentshumayelo. And then if I have a few minutes, I may talk to you about how things end, the end of life, which is called eschatology, the end of life. And then I may deal with some biblical economics and some principles of the economy today, whilst I talk to you about not turning the other cheek. Right? We read today from Matthew 5:39. Matthew 5:30. Matthew 5:39. Hallelujah. Apparently my son can read well. We want to see that. I want him to test his reading and see how you read Matthew 5:39. They can go in. If he doesn't read well, we must change The school. The school, yabona. Ngoba mhlambe ngikhokhela ke amahhala, yabona. Right, 30 verse, start with 38 and read for us, and let's hear. I want the church to hear, and they are going to rate your reading today. Matthew 5:38, eye for eye. You have heard that it was said, eye for eye and tooth for tooth. But I tell you, do not resist an evil person. If anyone slaps you on the right cheek, turn to them the other cheek also. Right. You must say full stop. Right. Next verse. And anyone wants to sue you and take your shirt, hand over your coat as well. Full stop. If anyone forces you to go 1 mile, go with them 2 miles. Full stop. Give to one who asks you, and do not turn away from one who wants to borrow from you. Full stop. Amen. Thank you. What do you think, Pastor? Out of 10. 10. 4 out of 10. 10. 3. I need to tell you, 10 out of 10. Okay, you did well. I want to talk to you about the theme, do not turn the other cheek. We seem to believe that turning the other cheek means to give in to the devices of them that attack us. And I share affinity by this scarf as I wear today with the people of Palestine and the people of Iran, because their war is perhaps, yes, a religious war, but we share affinity with oppression, because oppression in the global world is not oppression just because of religion. It's oppression because of religion, oppression because of culture, oppression because of sex, oppression because of the economy. Kusho ukuthi kahle kahle uma isitha sidila ngawe nabantu nabakufuna, abakufuni ngoba uyinkolo ethize, bakufuna ngoba labo bantu noma ngabe boyinkolo yabo bebangeke bakufune, bebobona ububi. So the reason people of color find oppression is not just because they are of the Muslim faith. It is that if you were Muslim, you would still be a woman. If you were a man, you would still have no money. If you would have money, you would be too short to govern. If you are tall enough, you would be too thin. If you were not thin, you would be too fat for this. So there will always be devices on your way to prosperity. So you will never be enough for the enemy. And people change themselves because people want me in this way. So I've got to become what society demands Yo. to fulfill their terms of Satan. Kanti uSatan, bazalwane, akakufuni noma sowumenzela kahle. Hayi hayi hayi, doctor. In fact, ukuzonda kakhulu uma umenzela kahle. That's why the church must be blessed. Ukuze abantwana benu bangayothwasa bacabanga ukuthi nasebathwasile bazophuma kupoverty. Hey. Ngoba vele abantwana balamakhaya rich bona bathwasi. Nizibuze ukuthi indaba bona bangangeni ekuthwaseni. Kusho ukuthi akunanto ekufanele siyikolode uSathane. Akayokufuna noma sowenza kabi kangakanani. Noma ungaze umlandele. In fact, ushaya ama Satanists more than ama Christians. Hayi doctor, usho kanjani, doctor? If uSathane ngabe bekayiprotect into yakhe, labantu abeza la enkonzweni ba manifest every Sunday, bekavumeleni beze bazomanifest? Hayi, khuluma nami. Amen. Uvumeleni ukuthi beze la bazobambeka amadimoni, batholakale ukuthi basebenzela umbuso wobumnyama? Ngoba nangabe ngama agent wakhe awathembayo, why does he release them unto the faith? Kusho ukuthi the oppression of the people of darkness are yielded more unto the light. Kusho ukuthi bazondwa kakhulu ukundlula abantwana bokukhanya. So kahle kahle kusho ukuthi asimkolodi Hayi, next, next. Akunanto ekufanele sithi thina evangelini sesibalekile, ivangeli lisihlulile because the wiles of the enemy are good. Akunanto ekufanele sicabanga ukuthi if siyenza we are going to be more accepted in the world. Akunanto esiyikoloda umhlaba. Hayi There's bo. Nothing for us in the world. Kufanele siziphathe ngento ethi even if the world wanted us, yithi ke esingasawufuni umhlaba. Hayi hayi hayi. Hayi ukuthi umhlaba awufuna abantu, yithi esenze the conscious decision ukuthi umhlaba sisawufuni. Hayi. Akukho kwethu emhlabeni. And I'm going to try and prove this. Ingilosi is planted ethuneni kaJesu, igada umzimba kaJesu. Ingilosi itshela ukuthi wena okwakho gada umzimba ne ukuze umzimba ungalahleki. Uyavuka ngesabatha ekuseni uMaria Magdalene, uye ethuneni lakaJesu, uyofuna uJesu. Le ngilosi ithi kuye, "Umfunelani ophilayo kwabafileyo?" Hayi hayi. Uma uMara akayibuzi le ngilosi ukuthi. Nangabe uJesu uvukile, wena usenzani la ethuneni? Hayi. Sinawe, doctor. Izani nami phambi kwenu. Sinawe, Shuthi doctor. uJesu usavukile, ne? Kodwa le ngilosi ayikasuki la ibekwe khona, sekavukile. Abantu bayeza, le ngilosi ithi, "Umfunelani ophilayo kwabafileyo?" Ma le ngilosi isagada ithuna. Hayi, kanjani, doctor? Igadele thuna nje. uJesu usuvukile, akasekho. Akayibuza ukuthi, "If he's resurrected, then why are you still here?" Because usuthi ugada ithuna eli empty, elingasana muntu. Bazalwane, noma singagada into empty ukuthi insindiso ayisenzeli lutho, angakashongo uNkulunkulu ukuthi this thing will not pay, angakabuya. Ay. Asiyikuyiyeka. Hayi, no. Nasibiza izingilosi ukuthi they are agents without hope, ukusho ukuthi azisanako ukuhlubuka. Le ngilosi kusho ukuthi uthiwe, "Noma sengizwile ukuthi uvukile, uNkulunkulu ngisuke la." Angisuki. Hey. Kunezinto enkolweni ukumemezela ngayo ukuthi uJesu usuvukile. Lalelani na, ingilosi nayibekwa, ibekwa uNkulunkulu, but ingilosi nayivukile, izwe ngabantu ukuthi uJesu usuvukile, imemeza lokho okukhulunywa, kodwa isuki lapho. Hayi, doctor, bakuzwanga. Yona igade ithuna. When you turn the other cheek, sine misrepresentation. Funda kahle uverse 2 wethu. Lithi iBhayibheli muntu ujikise the entire side, not the cheek. Kusho the Bible is saying you must turn your side. Kusho ukuthi ujika indlela uqabanga ngayo. Kusho ukuthi na ushaywa ngabantu, it does not mean give them the other cheek. Lisho ukuthi give them your other side. Hayi. Uma uhlulwa isimo, Power them. give it its other side. Kusho ukuthi bese lithi ke kuverse 39, "Ungayiyeki impi ungayiwinanga." Kusho ukuthi do not let them have your way. Bangaze bawine ngawe, uzuthola abantu bagiya ngethambo lakho, ngoba kwaziwa ukuthi ungumntana kaNkuluNkulu. You've turned the other cheek. Uzuthi, "Ngishayeni, it's enough, beat me up, it's fine, because I'm a child of God. I'll go and cry." Izwe liphelile ngabazalwane abangaqinisekanga evangelini. Hayi. Izwe linzima ngoba abazalwane bazi ukuthi ukholwe kahle na unama blessings eza ngemali. Abomama abahlubukile ngoba abantwana babo bangatholi imisebenzi. Obaba bawile evangelini ngoba bangakhoni ukwakha izindlu. Abantu bayaphuma emasontweni ngoba bangatholi imishado. Abobaba basesontweni ngoba sikhulekela ithenda, ithenda azange lenzeke. uNkulunkulu asiyomkhonza ngoba imithandazo yethu iphumelele. Siyomkhonza uNkulunkulu sihleli kuye egazini, lize libuye iwundlu nemvana kaThixo enguKristu Jesu, nemithandazo yenu ingaphumelelwanga. Yes, sir. Isibusiso sabangcwele akusiwukuthi when you're blessed fanele ngizofakaza, ngilikhombe ukuthi uNkulunkulu ungenzeleni. No, isibusiso songcwele kahle kahle, ecclesiastically, umuntu obusekile ukuthi abantwana bakho uma ufa wena basale ngevangeli. Hayi. We are preaching. Yes. Kusho ukuthi kahle kahle nasithi this woman is blessed, kusho ukuthi when you die, your children Will must continue. serve the living God. Isibusiso sendoda, abazalwane, akusiwo ukuthi indoda ibe nemali. Isibusiso sendoda ukuthi abe nomfazi ongafeli. Hey. Amen lapho. Amen. Hayi, khulumani. Abasakuzwa, doc. Abakuzwanga. Abasakuzwa. Abasakuzwa. Isibusiso somuntu wesilisa kusiwo ukuthi kufanele abe nemali, ukuthi abe nomnkosikazi wa ozombiza wakhe, angaziwa ilokishi lonke. Hayi. Unkosikazi wakhe, sikhuluma ngesibusiso leso. Isibusiso somuntu omusha akusiwo ukuthi what my father has left me, i-inheritance, ngoba amasofa yaphela. Hayi. Inheritance yevangeli ukuthi noma sewenza into embi, bese kukhuluma ivoice kamamakho emuva akuyala usetshwaleni, bese ubeka phansi into, bese uyaphuma. Isibusiso Hayi. ube nento nase uzokwenza okubi, bese iyavuka emuva, bese uyathatha. The blessing of God and righteousness is when nase kufanele uwele esonweni, bese kuba nento ethi, "You are better than this." The blessing of God, inento ethi. Uma sekufanele ukhumule impahla, nakufanele ukhumule ibra, bese uthi, "No, not me, I'm not designed." Isibusiso sikaThixo yilento ekwenza ukuthi bekufanele ngiyoguqa entweni, bese yakukhumbuza ukuthi this is not your portion. You are better than this. Izimo azithi you must turn the other cheek, izimo zithi show them your other side. Kusho ukuthi phakama enkosini nasemandleni ayo amakhulu, uyofuna iBhayibheli elidala wawukhuleka ngalo. Izinto aziyobalula kwabangcwele, kuyofanele ube nekhona lakho, ungumuntu omusha la uyoguqa khona ufuna usimakade. Alithi you must turn the other cheek, kusho ukuthi ake ujike indlela ohamba ngayo in order kohlangana nezinto ey'bonakalayo zikaKristu Jesu. Kuyofanele ushiye nama-group bohamba nawo, bakubona u-exita, babuze ukuthi inkinga ikuphi, bese uyathula. Kusho ukuthi kunezinto bezikulindile this afternoon, abantu babona ungasaveli, bese uyathula. Kusho ukuthi kuno-brother ozothi, No, I'm not doing this anymore and I don't owe you an explanation. I'm not about to live this life anymore." Kuno-sister ozothi, "No man, yabo bengihamba nawe, but it's okay." Nakathi ngikwenzeni, uthi, "Hayi, angikwenzanga, awungenzanga lutho, I'm just not doing this anymore ngoba ngingumntwana kaNkulunkulu." Kusho ukuthi you must show people your other side. Yes, sir. Sure. This is deep. Amen. Part 2, bangcwele, nasithi you must show people your other side, lisho ukuthi you must leave no stone unturned and no turn unstoned. Buya. Hey. Buya kimi. You must leave no stone unturned, but you must leave no turn unstoned. Unstoned. Abakuzwani. Kusho ukuthi you must leave no stone unturned, but you must leave no turn unturned. Unstoned. So it's not just that you leave every stone unturned. You must also stone every turn. Amen. Oh. This prayer is given on the way from Gethsemane. Context. What was happening in Gethsemane? UJesu nakazothi akubakhombe linye iside lakho. Ithi Gethsemane. Gethsemane. Ithi Gethsemane. Gethsemane. EGethsemane bekungathandazi noma ubani. EGethsemane bekuthandaza abantu abayokhala inyembezi zegazi. Lithi iBhayibheli uJesu nakasethi eGethsemane inyembezi zakhe zaphenduka igazi seGethsemane lapho. Usho ukuthi eGethsemane akusila uthandaza khona nice prayers nabangcwele. Nice English. Family time, we pray, "Thank you, Father, let us open the service." EGethsemane uyokhala inyembezi zize ziphenduka igazi. Usho ukuthi eGethsemane bekuya abantu nase usuffera i-miscarriages 3, bese kuza ubaba omkhulu wakho othandazayo, bese athi, "Hayi mntanami, le ifuna sikuyele eGethsemane." Siyabuzwa. EGethsemane kuya la abantu nase kuhlula abo-doctor, solokuyisa umntwana esibhedlela, bathi, "We don't see anything, the X-rays are clean, yabona, the blood test, the test are clean," bese kuba nomuntu othi, No, wena kufanele sikuyele eGethsemane." Kunezinto ubona ukuthi lezi azifuni nozikhulekela emosque, lezi ziye eGethsemane. Kuba nokuthi eGethsemane yila bekuthandaza khona, kusho ukuthi kuze kuthiwa umuntu uyahlanya azakhale inyembezi zegazi, kuze kuphume umjuluko wegazi. Igazi likaJesu aliphumanga kuphela esiphambanweni, igazi likaJesu laqala laphuma yaseGetsemane. Kusho ukuthi there's a garden of change la kufanele kuyokhalwa khona kuze kuphume inye kunensimi la uJesu wayozindlala phansi khona umthwalo nase uyomhlula in preparation of the war, in preparation of where he was going to go to show them his other side. Kusho ukuthi kunezinto oyozilanda eGetsemane la uyokhala khona inyembezi zegazi, uthi na uphuma eGetsemane ungasafani nabanye abantu. Asikhulumi ngemvuselelo ezo encourage abantu. Kusho ukuthi eGetsemane akuyi umuntu ongekho ready ukuyohlukaniswa nalento uNkulunkulu athi makayenze. Hey, separation. To the garden of Gethsemane, ne? Egarden yaseGethsemane kunento eziyi-3. Kunemiqhele, kusho ukuthi la uyolala khona, it's the threshing floor. La kunamanyeva nje lapha ensimini, and umuntu olala khona uyazindlala phansi, kusho ukuthi makube namanyeva khona Getsemane. The second place ensimini yaseGetsemane, it's just a garden free from water and springs. Akekho umuntu okulethela amanzi ozokunaka eGetsemane. Two, nasensimini yaseGetsemane abantu abazani, ngoba ucloaka, kusho ukuthi uyazivala uma ufika ensimini yaseGetsemane, kusho ukuthi akunamuntu owazi indaba zakho. Ensimini yaseGetsemane ufika ulale khona, uzindlale kuJesu. Uqeda ukuzindlala kuJesu, na uphuma ensimini uthi ke bazongibona, they are going to see another side of me they did not see. Nakaphuma ke Getsemane, ubatshela ukuthi, "Give them your other side." Kusho ukuthi siyibandla, we've got a road and a destination to go. Kuyofanele siyokhuleka kuze kube nezinyembezi egazi, and we meet the threshing floor, and people and society and the spirit world see a side of us they did not see because we came from Gethsemane. Hey. Elungiswa eGetsemane engalungiswa esiphambanweni. Hayi. Esiphambanweni bese kuyothiwa igazi liphumile esiphambanweni, kodwa Kodwa igazi aliphumanga first esiphambanweni. EGetsemane. Igazi liphume endaweni eziyi-5. First, igazi likaJesu laphuma enyembezini zakhe Hey. kumakhala. The second place, igazi likaJesu laphuma kumjuluko wakhe. The third place, igazi likaJesu laphuma from his head nabamthwesa umqhele wamanyeva, ne? The fourth place, igazi likaJesu laphuma from his hands when he was spiked. Igazi likaJesu laphuma for the fifth time la bampierca his side, bese lithi iBhayibheli lakho kwaphuma igazi namanzi when they pierced his side. Amandla ukuthi esiphambanweni noma bekangakafiki, isitha sazi ukuthi igazi laqitheka kuqala ensimini eGetsemane. The demonic age was that uma uJesu angafikanga esiphambanweni, there would be no victory for the blood. Kanti eGetsemane yila Ay. Laba bayodatshukelwa khona, imithandazo yabo liseGetsemane. Uma uJesu nabamthwesa umqhele wamanyeva, iconfirma umthandazo wokuvala ubuso, ngoba nina nazi ukuthi uma ngikhuleka kunezinto ekufanele ngingazitsheli uNkulunkulu. Oh, Kanti Jesus. uma ukhuleka egazini, akusasinguwe okhulekela, asinamagama ezweni likamoya, akunagender ezweni likamoya. Oh, Because Jesus. igazi likaJesu uma liphuma from the crown, lamvala ubuso. Talk to me, church. Ubuso bukaJesu azange kubonakale ngoba belivalwe igazi. Kusho ukuthi uma uzikhavara ngegazi likaJesu, akusasinguwe Ay. Amen. okhulekayo, ngoba igazi beselivala ubuso bakhe. Kusho ukuthi amadimoni bawabheke ukuthi angeke afike esiphambanweni. Oh, talk to me, somebody. Oh yes. Kanti Noma uyiqede angafikanga eGetsemane. esiphambanweni, siyayiwina lento. Kanti igazi aliphuma ngeCalvary kuphela. Niphume eGetsemane. YaseGetsemane. A trick thing ukuthi uma seliphumile ensimini, umhlabathi sowunothile ngegazi lakhe, uhamba le ndlela ukuthiwa the Via Dolorosa. Isiphambano siyawa kuze nindoda iguga lesiphambano, seyigugela uJesu umngcwabo, guga nesiphambano, uJesu uyahamba. Yazi kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi kule ndlela isiphambanweni, isiphambano siyawa, ne bese thina sifuna ukusi plaster ukuthi, yabona, abantu mabangazi ukuthi, yabona, uyadivorca. Yeah, doctor. Yabona, ayini, abazalwana babizwa ngoba amakhabethe ayawa. Yo. You'll never take people to your family. "Sister, let's come to your house." No, man of God, let's The meet at the cross. restaurant," ngoba nguwo wazi isimo sakini, awusiphambani. Siyawe isiphambano. Hey. Hayi. Nasesiwile, usiyeke siwe, mntanami, ngoba ukhona uzosiphakamisa. Ay. Oh. Wavela indoda emnyama, talk to me, church, yabuka uJesu nesiphambano, yathenga umngcwabo, yathatha uJesu, yaya naye eCalvary. Kusho ukuthi if things fall apart, let them Fall apart. Show life your other side. Ay. Jesus. Uyangena eGetsemane, Jesu uyathandaza. Thola amandla amasha. The thorns of Gethsemane. Phuma inyembezi zegazi. Blood, the blood of Christ has already come out. Endleleni bamthwesa umqhele wamanyeva, confirm Gethsemane, uvala ubuso. Akasabonakali. Bamsula ngecloth, no cloth isabonwa namhlanje kwaIsrael ukuthi this is the cloth beyinegazi levala ubuso bukaJesu. Seyimvala ubuso. Kusho ukuthi in the spirit world uma uyempini nawuzivala ngegazi akusuwe olwayo. Thina sazi ukuthi ngoba ngubani nenze lokhu. Ezweni likamoya ayisekho igender negazi lakho. Ezweni likamoya kaziwa ubabakho nawuzempini. Awubuzwa ngaye. Kwaziwa igazi likaJesu eliyi-access yokulwa into zikamoya. Jesu uyandlula, goes to the cross. When they pierce his side, uzalwa ibandla. Akusukusindiswa kwabantu, uzalwa nje ibandla. Abantu basindiswe uJesu nakathi baba nginikela umoya wami kuwe. uSathane acabanga ukuthi uyothatha umoya kaJesu. God receives God's Christ's spirit. Christ goes underground to defeat the powers of the enemy. On the third day nakavuka ubanika amakhiya ukuthi nina ke hlephulani nasisinkwa esingumzimba wami negazi lami. Ubanikeza ke the keys to the kingdom. Abantu bomlalela. Nomusa uyokunilandela. Ubahlephulela isinto okuyisidlo senkosi uyabanika amehlo abo avuleka ukumbona ukuthi uKristu Jesu. Lawo mandla lami eGetsemane. La kukhala khona inyembezi zegazi. uJesu kusendleleni kwemthandazweni. Hlangana nabantu. Bathi labantu hey siyashaywa. Sihlaselwe. Things have gone bad sihlaselwe njengoba usibona. Uthi nina nikwazi kulwa. Banikezeni iside yenu eningazange. Hayi. Uthini umfundi? So keep your other side. Radicalize nenza into engazange ibonwe. Futhi nenza into engazange ibonwe emhlabeni wonke. Wonke umuntu olakho fanele enze a radical thing to end poverty. Akekho umuntu kule bandla ekufanele kufike u2027 angaregistanga for a course. Akekho lo muntu. Radicalize. Akunamuntu okufanele angaya yo register for a course kuleli bandla. Radicalize. Amen. Radicalize akunamuntu ekufanele ahlala anganikeli. Kufanele we must make a wave offering. Yeah. Radicalize wenza into ekufanele ne nangabe kunezinto edrobheni uyozikhipha bese uyazishisa ngomlilo ukuthi I'm radicalizing la ngibakhomba iside ekufanele ningalazi something about myself that you don't know. If it's a problem you must write it down. You must write it down and say I plead the blood over it. Oh yeah. Egameni nasegazini likaJesu. If kuwumuzwa kini fanele ume emnyango bese uyadeclare ukuthi ngenxa yami oletha umusa kule khaya uzoba nomuzo wakhiwe ngenxa yami. uNkulunkulu uyongenza the chaplain of this house, angenze leli khaya lifane nami. uNkulunkulu angiphe imali ukuze ngilikhulise. Kusho ukuthi kuyofanele ubakhombe into ebangayazi ngawe. Kusho ukuthi you must change the side of your body. Nina ni attend imphahla engasiyo yenu. Bese nimenyezwa nabantu, nifakwa kuma covenant angasiyo yenu ngoba nifuna ukuvikelwa ngabantu abanganithandi. Nithemba bo aunt benu ukuthi kunezinto bo aunt wenu ebanganenzela zona nabaniphahlela. Abo aunt wenu bebazonda bomameni. Amazi umuntu ozonda uma wakho angabusisa wena. Lo aunt wakho ofe oyidlozi manje. Yilo aunt wakho bekazonda umamakho. Usisa njani sekayidlozi ukube wayezonda umamakho. Nifuna ukuhlala nabantu abangathandanga the mitochondria of heaven, abangazange izinto ekufanele zibusiswe. Imishado yabangcwele ibheda nje ukuthi amalobolo wenu wabanjwa uanti ongafuni niphumelele. Wabanjwa uhari onenzondo against your family, abantwana bakhe bangafundanga. Afuna nina niphumelele. Nihlupha ngoba abantwana benu nama baby shower wenu ngitshela umhlaba ku Twitter nako Instagram ngepregnancy. Violence yenu. Abathakathi baletha izipho, benza ama-baby shower, baname abantwana benu emkhathini, bese nithi ma-baby shower, nigqokisa abantwana izinto zabathakathi. Abantwana benu nibabusisa nje impahla zezipho zabo seziqhanyelwe ngamandla. Nihlala nabo, nidla nabo, nimangale ukuthi yindaba izinto zenu ingaphumeleli. Jesus. Ukuthi umuntu uma eshonelwe ugunda inwele, wenza ichakra, usiko laseNdiya. Nakagunda ley'nwele bazenze usiko, bazithumele e-South Africa, bese abantwana bala bothenga iy'nwele Amen. Amen. baseNdiya, bese sithi yindaba izinto zethu ingahambi kahle. Ichakra. Frontal. Why do things not go right in this household? Nifuna iy'nwele zabantu, nifuna ukugcoka kwabantu, nicomplaina ningamenywa ezintweni, nikhalela ukungafunwa ngabantu, kanti nifuna ukuthandwani ngabathakathi? Yo. Nikhalelani ukuthandwa abathakathi ngale ndlela nize nindlule entweni? I'm here to invoke a prophetic word Thank you, to show Jesus. people your other side. And may God move you to another glory. Amen. Stand up as we pray. Makungabikho, bathandwa, umuntu ophela unyaka engaregisteranga for any course. Ngiyangizwa, bangcwele? Makungabikho noyi-one yothi kuphela lo nyaka angina course, angifundanga, angiye esikolweni, ne akekho la ogcoka amabhijama emva kwaka-8 ekuseni. Niyangizwa, bangcwele? Akekho umzalwane kufanele agcoke amabhijama kushaya u-9 sowume ngaphandle ngawo, uthi uthanda uJesu ne-transformation eza ngaye. Akusilo lelo vangeli. Makeup. Akunamuntu ohlala abukela ama-Netflix namamoja ebusuku, abantwana babukele all the witchcraft of South Africa nemijolo na-nakedness yala. Iyavalwa i-TV eletha ubuqhaka endlini. Nibukela kakhulu izinto la zabantu abasebenzayo, bona basemsebenzini, nize nicoce ngazo, kanti anazi ukuthi lento ine-speaker, it announces the whole house. Akwaziyo ukuthi la kulala umzalwane, akwaziyo ukuthi la kulala umzalwane. Ngiqala manisuku nisendele abantu ama-text ukuthi siyabonga, yabona, anginankinga nawe, kodwa kuphelile, angizi, angeke nisangibona. You need to.